Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Mutiara channel anak sehat dan kreatif. Kita mau bikin mainan, namanya pesawat UFO. UFO? Iya dong, namanya UFO. Bahan-bahannya ini bekas air mineral, putih, terus lakban. Apa itu bang? Karet. Terus ini kayak kemarin bekas jemuran. Kita langsung buat, gampang aja buatnya. Pesawat UFO. Ini kita gambar. Kalau mau tarik dong. Mau. Nah, cara mainnya begini. Buka. Pesawat UFO namanya. Pesawat UFO? UFO? Pesawat yang bisa. Kayak di film-film. Terbang. Karetnya ditarik langsung kayak gini, langsung
kah? Iya.